Okay, welcome back. This is your boy again, Adams Link, and this is Local Man Entertainment Industry. Yep, yep, yep. Well, let's talk about America first before we go into Davido again. Israel don get another visa. Another one. Another one to Canada. Many years, but you no reveal this years o, but USA, na US own be Na UK own be UK 10 years. 10 years. This one Canada. Another one don come out. And na for plenty years too. For plenty years too. No be 6 months, no be 1 year. I'm telling you, the guy just dey enjoy himself. But before we go there, let's talk about P Diddy, Tupac. You know, over the years, we have been wondering who killed Tupac, who ordered the hit. Make dem take kill Tupac. Well, check this out. They say, according to new court document, it was revealed that Puff Daddy paid the sum of 1 million US dollar to assassinate Tupac. At that year, at that time. Yeah. Puff Daddy make we dey hail up all the time. They said rapper Sean Diddy Combs was further implicated in the new court document that claimed he paid 1 million US dollar to have Tupac Shakur assassinated in 1996. We no go ever forget that year, 1996. Mr. Combs' name appeared in the record over 57 times. Key suspect, Keffe, who was apprehended in Tupac murder probe last year, said P. Diddy had funded his rival assassination on September 7, 1996. According to a court document obtained by the US Sun, the deadly rival between Diddy Bad Boy record on the East Coast and Tupac Death Row record, then owned by Suge Knight on the West Coast, was not a secret in the hip hop history. Well, now, honestly, you go believe say na Puff Daddy kill Tupac. One way or the other, if you check it out one way, you feel, because me, I don reason am before. The closeness. Because Biggie, e dey under Puff Daddy record, Bad Boys. Bad Boy. Record. Record. Then Tupac dey under Death Row record, owned by Suge Knight. And na the two people get problem. The Tupac and Diddy and Puff and Biggie, yeah, get strong issue. Issue, yeah, you understand? Between themselves. Between themselves. Yeah. They are from different province. Yeah. They get strong issue between themselves. Meanwhile, Biggie contract wan quickly end with Puff Daddy. Okay. You understand? As at that time, they be dey get issue. So Tupac also wan comot for Death Row. They be dey get issue. Issue too. Too. Now, you know, you no know how the matter take happen. Maybe they collide and say, you know what? Make we end this two people life. You understand? Because when Tupac kpai, few days later, na they go for Biggie. For that stuff, e just be say, because you know say Biggie and P. Diddy, that be Puff Daddy, they dey together, the way wey you talk. So normally, if you check am out, that's why the first time, because this guy wey call the name, that, I think na last year or last 2 years. They arrest am. When they call, you know, they be invite am that last year too. But it's at the free the matter again. They measure P. Diddy, which to me is a yes, I be think am too. I'm working for you now. I get issue with other people. They kpai me. You fit vex on your own because na your boy they kpai. So it's possible. So when I hear am, I no fit say yes, I no fit say no. It's possible well. So this one wey they come say him name appear many times, 50 wetin times, 52 times. E mean it's possible. And for killing Tupac and Biggie, me I believe say after, based on my own thinking, no, I'm not there. I believe say na when they kill Tupac, na Tupac men go kill Biggie. I no think say they assign to kill both of them. Na Tupac men kill Biggie. I don't think that was with me, with my own belief. Up till now, they still dey believe say na Puff Daddy kill Biggie. After that one, no be he come get all Biggie masters. Where you see say Puff for dey chop till today? But just mean say all those records. But e mean say if you say na true, e mean say Puff hand dirty well well be that too. Come look innocent. He look innocent, bad boy. Bad boy. That guy, he chook him hand for separate. But well, let's see. I just hope, you know, this matter is now 30 something years. 30 something years. 1996. 30 something years old issue. Issue, yeah. They are still trying as much as possible to get the person who killed Biggie up there, kill Tupac. Not even Biggie sef, because they just, Biggie sef, they don't even know who killed Biggie up to today too. Even Tupac, they know, Tupac and Biggie. Up to today, they never see no. And meanwhile, Tupac still get issue with the federal government. Okay. With the federal police. You understand? So Tupac, he issue dey point out to different. And Tupac the kind of person wey dey fuck person up for road. Tupac na gangster, no, forget government. Understand? Na gangster of kpai Tupac. Na their gangster. So they don't know whether maybe na just ordinary hit, or maybe e dey associated with the federal police or FBI because of the kind of the culture he was trying to bring in America, make the gangster be real, you know, crazy culture. Because there's a Tupac movie. I don watch the movie. There's a Tupac movie. I don watch the movie. So, and for that movie, wetin dem try to let us know be say na interpret based on the one wey me I watch. So, but dem no put for the movie, dem no put government or federal agent say maybe na from government hand or no be government. Nobody know. Nobody know, sha. So it might also be that maybe that they are trying to set him up as well. Like Puff Daddy. Maybe that Kiefer now, they tell us, say, you know what, we are going to reduce your own sentence. But Kiefer say na he kill Tupac, abi? Na he come out by himself. Say na he kill Tupac. I no know, maybe na fame he dey find. I don't know. I don't know. Na he kill Tupac, abi? Then if na he kill Tupac, so most certainly na person send am go kill. Yes, now. Tupac. So, and Suge Knight be dey inside the motor too. E dey, but na only Tupac. Suge Knight dey here. Tupac dey here. Na only Tupac dey hit. Na Tupac dey hit. If the, wetin you call the guy name? The one wey say na him kill Tupac. Kiefer. If he say the truth, because I no get, except the pian. Because I no get any reason for me to drag you down when I dey go down. Except you did the business together. You get my point? There are many reasons. So even up to today, the people they are killing. You no hear wetin I talk? I say except dem pay am again to set am up. Exactly. If dem no pay am, e no just be do am personally. Somebody paid him. If dem no, He say na Puff Daddy pay am 1 million US dollars. So it's possible because I no just be carry my AK, AK-4, AK-10. 1 million. Just go direct to kpai person wey I no get business with. Well, let's check if they will get link to Puff Daddy and the rest. And meanwhile, let's go back to Israel and Davido. I'm so happy we are in Nigeria. All those kind shit no dey happen for over here. But yeah, I know say if they no take time, we know say our own na social media dey end. Our shit na for na social media. Typing. Nigeria no get mind o. Our shit na typing. No, I'm telling you. Na the way wey dem bring us up. Nigeria no get mind. No be say mind, we get mind, but we no get mind to just dey do some kind thing. Nigeria no get mind. You know when you know say Nigeria get mind? Wey dem share gun give us. That's why me I dey tell you say I no buy that gun idea. By the time dem share gun give us, and when the community come dey wait, as we no get CCTV camera, you dey wake up for all the road lungu for your area, you dey pick people body. Na that time you go know. Na that time you go know say like South Africa, kai. Every day for South Africa, one person. Yeah, when I come this morning now, where I vex say based on person make me vex, I go just give am twa twa before I come here. I just tell you say fuck, I fuck him up, I fuck him up. I will lock my gate. I just give am twa twa. You no go know na me. I don give twa twa. So na when government know why dem no wan permit that kind of thing. You permit am? You know, yesterday when you dey talk am, wey you say Nwoko, wetin be that man name? Yejina husband. Wey say he support am. Nwoko. I tell you say me I no support am because body go flow. Surplus. With 200 million people, be say they hungry. With this hungry, body go surplus. Protest for don start tey tey. Body go surplus. You see protest, e for don start. Man, protest start, eh? That time, soldiers and police, dem no go dey use small small guns o. No. Dem go dey carry sophisticated gun. Dem know say you na ready. Even you as a police officer, you go tell your oga say, "Oga, no way, I'm not going, I dey off duty." If you don't have to resign, resign. Because you know say, yeah, na by luck you go come back house. You come back house. You know say you dey go war zone. So Well, let's see though. I still support am o, because I believe Baba, we never we can. I will never. Na when government don dey okay, wey be say everybody dey chop well, everybody dey smile. But for this, you don tey wey you by mistake match person ba? By mistake, just kick person shoe. You no intentional, by mistake. Slap wey dem give you for neck. Imagine that person get gun. Na twa you go hear. Well, let's talk about Davido. Make e gift e brother 10 million naira in cash. 10 million naira no big for my eye again. You know why? Because na just $10,000, and $10,000, 10 million na even $7,000, and $7,000 no heavy like this. No, no big. E no be by the heavy. Ah, no, no. You know why I say? If you see the money make dey pack come outside there, the hype inside. Eh? What if you are just giving him this kind money? Just give am. E go hype like this. Cash for that. Oh, I no get that question. Come again. See the money na make dey pack come outside, the bundle of cash. Eh? The hype and everything. Yeah. If he had just bring like 10,000 US dollars like this, Wey thick like this. Make e just thick like this. Yeah. Just give am. You feel say the same hype go dey? E go pass this one. No now. E no go. E no go dey now. E no go dey. Because the thing no many. E no many. And $10,000 worth pass that 10 million naira. E no go. E give am in naira now. No be naira e give am. Do I go plenty? Okay, many well well. So who e give? Who e give? Na Bire. Na Bire. I will never be poor. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. In the name of Jesus. If you like, when you give me one note, where the one note na 10 million, eh? I say I appreciate am. So either way e be, na big money. Ah, God, God is great. But it's nothing to Davido, though. Ah, how do you know? It's Yeah, no, of course, it's nothing to Davido. E no to Davido. No be him, man. The guy good though. You just see the things wey you just see the diamond wey put for teeth recently. But that thing na true. Yes, na true. 500 million. Why I go lie? I know, see, some diamond, I no know. You know say Davido dey overhype things well well. E dey overhype. Oh, na that time you go go market buy something 200, tell you say, man, na 2,000. But it can be possible. It's possible. It's possible. It's possible. It can be possible. This is nothing to Davido. So, guys, thank you very much for watching again. This na boy, Adams Link, and local man. Catch you next time. Peace.